Сейчас я в гостях у нашей многоуважаемой Асет. Вы её уже не раз видели в моих роликах. Вот она тоже участница этой выставки. Вот уникальные работы. Это литография. Её призы. Вот интересная работа тоже. Это медаль Союза художников Российской Федерации. Это Министерство культуры Чеченской Республики. За высокие достижения в искусстве. Здесь что написано? Асет, де дика хуьлда хьан. Тахана, хьомсара хьовсархой, хьеший, вай Асет йолчохь хьошалгӀа ду, хӀара художник ю, шуна дуьххьара гуш яц сан роликаш тӀехь. Тахана иштта вай министро Айшата Кадырова гӀо а деш, выставка-продажа йийр яра аьлла, иштта тхайна гӀо дан цара дог даьлла, иштта хӀун далур дара те хьажа, художникаш болчухула вола а луш, кхаьрга иштта выставка еш, шайн белхаш до марта кечдахьара аьлла, араваьлла ву со. Бакъду, вай Асет лурчух дуьйна хӀара болх дӀаболо гӀерташ дара вай выставка-продажа еш Москвахь, вай хӀинца йолуш ю хӀуманаш, международный университетехь дӀаоьхкина ду-кх хьайнаш, с этим, и тӀаккха цуьнан ученикийн белхаш. Ну, тӀаккха дохкам дохкар вай, вешан затраташ меттахӀотто баш дӀогара гӀуллакх дацара-кх вай хуьлуш дерг. ХӀинца мукъана ца кӀезиг, тӀаккха хьо гӀо дича, гӀуллакх хир дацара те аьлла, веза хьайна хетарг алахь, иштта хьокъехь лаьцна. Марша вогӀий, Мухьаммад, хьо. Дела, ахь баьккхинарг хаза кхаъ бу вайна. Айшат шен тӀелаьцнарг а хаза гӀуллакх ду. Тахана выставкаш-м йора вай музейш чохь, галерейш чохь а вайна. Бесплатно площадкаш йолуш ю, Дала мукъалахь, делахь цхьа жима и выставкаш а жима поддержка ма еза вайна. ТӀаккха и болх бохкалуш ца хилча, кхидӀа болх бан дог а ца до, ну, ницкъ а ца кхочу, бакъдерг аьлча. Материал еза ю хӀора дийнахь, езалуш юьйцуш бен яц. ТӀаккха вайна иштта выставкаш еш хилча дика хир дара, хӀинца Айшат шен тӀелаьцнарг хаза гӀуллакх ду. Вайна баьккхинарг хаза кхаъ бу, Дала мукъалахь. Вай иштта выставки-продажи сих-сиха еш хилчи, цкъа хӀара муха, дӀа муха йоьду хьаьжжина, кхин хир ду-кх вай гӀуллакх тӀаккха. Москвахь а вай йинарг, иштта цхьа пробный аьлла дара-кх вай, дӀа муха доьду хьаьжжина аьлла. Дала мукъалахь, дика гӀуллакх хир ду аьлла-м хета суна вай. Дала мукъалахь, болх бийр бу-кх вай цу тӀехь. Суна кхин хӀун дагадеанера, Асет, тахана цхьа галерея чу вовшахкхетта, цхьа кхо-виъ художник. ХӀинца ойла еш Ӏаш дагадеа-кх суна цхьа графика, хӀара белхаш, цхьацца учрежденеш яц, больница, масала, республиканская больница. Даьсса пенаш ду. И больной нахана дӀаса обязательно царна вай Ӏалам довзуьйтуш, тӀаккха вай нохчийн гӀиллакхаш довзуьйтуш, и сурташ дӀаоьхкина хилча, дика ма хир дара, хӀун дарий? Дела, дика а хир ма дара вай, кхин цул совнаха вай отелаш ю, гостиницаш ю шорта. Вот. ТӀаккха цу чохь а вай дукхаберш туристаш ма буй вай хьаболуш. Вай нахана-м иштта вай кхузахь гуш ду вай Ӏалам, тӀаккха царна хаза ма хетий и гичи. ТӀаккха уьш постоянно хьаоьхуш вайгахь хьошалгӀа хилчи, царна безам хир бара, и эца дог а догӀур дара шаьш дӀабоьлхуш хенахь, шайна дӀахьа лууш хӀокху цхьаберш. Делахь цхьа яккхий форматаш ца еза царна, хала бу, хало хуьлу. Ну, иштта цу тӀехь олийча цхьа и цаьрца йолу и наладить йичи. Цаьрца встречи еш, хӀума дан деза вай, кхойкху беза вай, уьш беза. Иза иштта цхьацца идеяш вай выдвигать йича, цхьа встречи йичи дика хир дара, хьан хӀун олу вай. Вовшийн поддержка хуьлу вай, всё равно еш ерг и вайн и муха хир яра те, и поддержка алсам, и белхаш а дика муха дохкалур дара те. Иштта цу тӀехь цхьа встреча дика хир дара, бакъдерг аьлча. Цхьацца идеяш хьо гуьйгӀаница дуьхьа цхьацца конференцешкахь хуьлу хьо, тӀаккха цхьацца шайн мероприятеш хуьлу шу. Иза ахьа дика ойла а йина, идея предложить е еза вай, хӀинца Мухьаммад Закриев выставка ю цу чохь, галерея чохь. 25-го открытие, цигахь оха барт бина, цхьаьний кхетта художникаш юха хӀораммо шена хета-хетарг аьлча. Ойла а йи цига яхьажа? Дала мукъ лахь, маца ю хиъча хӀинца? 25-го, 25-го йо. Йо, галерея аьлла, иза группи чохь ю йо? Яц. Фатиме чу яккхий ду, тӀаккха, чтоб ты была в курсе. Иде, тӀаккха цигахь вовшахкхетча хьайна хетарг аьлча, хӀинца ахь аьлларг гой, чӀогӀа мехала ма дай, суна и дага а ца деанера-кх. Ну, даже цигахь постоянно выставкаш хилча а вай дӀахӀиттина, отелеш чохь, делахь выставка боху ду, постоянно экспозиция лаьтташ хилча, цу туристаша эца дог догӀур дара аьлла хета суна шайн кхин йолу сувенираш санна. Вай уьш вахьдехкичи, вайна уьш новкъа лаьцар, и иштта площадка вайна предоставить йичи, вайна доккха гӀуллакх дара аьлла хета суна. ТӀаккха цигахь догӀу за аренду дала, иштта мах луш, ну, я йохкинчунна тӀера дала вай. И сурт делла, ба, и сурт делла, я цу чу хьалаваьлла, и сурт иштта номераш чохь хилчи, вайна доккха гӀуллакх дара иза. Иштта цхьацца идеяш хилам хуьлу сан, Мухьаммад, просто иштта дича ма дика хир дара олий. И напрямую, иштта дӀахьош ца хилчи, дӀа ца кхочу, тӀаккха и напрямую дӀахьо вай аьтто ца хуьлу, вай ма хетта, ма аьлла. ТӀаккха цул совнаха шорта гӀуллакхаш хир ду, Айшат, и цундела цхьа вайн тӀе тидам цхьа жимма бахийтича хазам хетар дара вайн. Дала мукъ лахь. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда, Асет. ТӀаккха хьан кхин хан ца йой, оцу Дала мукъ лахь, цунах гӀуллакх хир ду аьлла хета суна, цунах хаза кхаъ хир волуш. Хаза кхаъ бу иза. Хаза кхаъ бу буй? Цо тӀелаьцнарг хаза гӀуллакх ду, Дала мукъ лахь, Дела реза хуьлда, Дала аьтто бойла цунна вай. Амин, амин.